Przysięgam! Wierzycie, że to cud? Pijcie wino, nie wierzycie, że to cud? Gdy strumienie wina płyną, choć nie sadzi winnic lud. Pij, drużyno, Chrystus wodę mienił w wino, gdy weselny słyszał śpiew, gdy wesele było w Kanie, a gdy przyszło zmartwychwstanie, Chrystus wino mienił w krew. Jutro błyśnie jutrznia wiary, pijcie wino, idźcie spać! My weźmiemy win puchary, by je w szklany sztylet zlać. Niech ten sztylet silne ramię w piersi wbije i załamie. Pijcie wino, idźcie śnić, lecz się będzie świt promienić. Trzeba wino w krew przemienić, przemienione wino pić. Boże! Zdejm z mego serca jaskółczy niepokój! Ten głos rozwiewa złote zapału świtania. Źle, jeśli się pan będzie marzeniem zapalał. Lecz wybierać trudno. Gdzie nie można zrozumieć. Nieszczęście! Panicz się zastrzelił. Przyszła do działania pora. Jedna z gwiazd wiecznego gmachu obłąkała się w drodze. Jam ją zgonił lotem. Królu, niechaj poszukam w diabelskim psałterzu modlitwy na dzień, co się zowie zmartwychwstanie. I drżącą położyłem przed tronem Jehowy. Zmówię ją za ów naród. Krew ludzka skrzydła twoje rumienie. Padłem twarzą na boskie podnóże, na proch gwiazd, na kobierce z promieni. Na pobitych Polaków pierwszy klątwę rzucę. Boże, skrzydłem pióry otarłem o ziemię. Polacy! Krwawa była, widziałem, widziałem. Za grzechy ojców w groby kładące się plemię. Lud konał, gwiazda gasła, za gwiazdą leciałem. Hasło. Winke levit. Tędy. Boże, lub gromem dokonał. Więc zemsta. A jeśli twoja dłoń ich nie ocali spraw, by krwi więcej niż łez wylali, zmiłuj się nad nimi, Panie. A Bóg rzekł, wola moja się stanie. To z nieba. Wołanie. Ko
Kordianie, wstój na Boga! Zaklina. Puszczajcie mnie, puszczajcie. Jam car w morderca, idę zabijać. Ktoś mnie za włos trzyma? Słuchaj, ja mówię oczyma. Słuchaj, mówię biciem serca. Nikogo nie ma. Ktoś gada. Nie patrz na mnie, lecz patrzaj, gdzie ja palcem wskażę. Palca twego nie widzę, lecz mój wzrok upada tam, gdzie wskazujesz palcem. Widzę jakieś twarze. Tu arabeski, ścienne malowidła. Przekonaj się, wpatrzaj się w ściany. Ściana gadem się rusza przebrzydła. Kolumny potrząsają wężów zwitych krzywe. Sfinksy straszliwe spełzły z marmuru. Jako motyl płocha powiewna odleciała od ściany dziewica. Może jakaś zaklęta królewna? Królewna lub czarnoksiężnica? Przypomnij, widziałeś jej lica. Przypomnij, do kogoś podobna. Przypomnij. Tamta była posępna i patrzała skromniej. U tej szata gwiazdami ozdobna. To gwiazdy prawdziwe, to światy. Błyszczą na szafirze szaty. Jest to pasterka z gwiazd sioła, kosz na głowie, w koszu kwiaty i twarz anioła. Lecz patrz na oczy, nieruchome oczy, gdzie się obrócisz, patrzą za tobą. Czy czujesz woń jej warkoczy? Rozgniotłeś węża pod sobą, pękła żmija! Jezus Maria! Stój! Puśćcie! Boska ciężyna mnie kara! Słuchaj! Szum głuchy z milczeniem się bije, jak gdyby wicher wleciał w komnat szyję. Niby szum suchego drzewa, niby ulewa, grzmi o dachy pałacu. Grzmi, a księżyc świeci. Ta komnata srebrnego nalała się blasku. Trójnóg złoty. Korona leży na trójnogu. Jest to korona carów. Dzisiaj, lecz obrzasku, ta korona należeć będzie tylko Bogu. Idźmy. Nie mogę oczu odpiąć od korony. Patrz dłużej. Krew z niej kapie. A pod nią schylony człowiek czarny jak smoła. Zajęty pracą. Dwa rogi wytrysły mu z czoła. Oczy jak żar bez powiek. Skąd on i na co? Skąd i na co ten człowiek? Koronę nosił car. Krew Piotrów, krew Iwana leje się z niej jak z czar. Podłogę polską czyszczę. Bo krwią carów zwalana, ale śladu nie zniszczy. Chyba za drugi wiek. Jeśli nie zmyjesz wodą z polskich rzek, przyniosę krwi. Podłogę całą wymyjemy. Będzie biało jak twarz trupa. Je.
Jeszcze jedną komnatę przejść trzeba. Ciemno i czarne okna. Żadnej gwiazdy z nieba. Tam wiedzie droga na kształt ognistego słupa. Lampa strzeże cesarza. Oświeca mu łoże i leje światło na posadzki szkliste jak księżyc. Po wód i jeziorze chwyta łódź moją w kręgi ogniste. Płynę zawrotem głowy. Któż doda podniety? Twój bagnet łysnął. Płomienne bagnety zleciały się w powietrzu i z ostrzem się zbiegły jak rybki, gdy w krysztale kruszynę spostrzegły. Zleciały się i stal szczypią i palą. W powietrze uderzasz stalą, z powietrza jak iskry się sypią. Czekaj, aż się ul cały płomyków wyroi. Nie patrz tylko za siebie, bo tam podwoi. Nie zaglądaj przez okna na ciemną ulicę. Z kościoła aż do zamku orszak zmarłych długi. Niosą żółte gromnice, wiele trupów. Jeden, drugi, setny, nie przeliczysz więcej, tysiąc tysięcy. Berła, korony, szaty królewskie. Z gromnic dymy niebieskie mglą trupom twarze kościane. A trumien, ile trupów, każdy niesie trumnę. Rzucają pod zamku ścianę, budują wschodów kolumnę, wysoko jak stogi gumien. Trumny się kruszą, lecz tyle trumien wejść muszą. Gdzie idą? Tu. Czy cara trumnami uduszą? Ciszej. Patrz. Jakieś straszydło z ognistą twarzą wyszło z sypialnej komnaty. Nie słychać kroku jego, choć posadek kraty rozstępują się, łamią pod nogą obrzydłą. Czuć krew. Wyszedł z tamtej komnaty. Tam śpi cesarz w łożu białym. Ten człowiek stamtąd wyszedł. Widziałeś? Widziałem. Co on tam robił? Co on tam robił? Zdławiłem cara i byłbym go dobił. Lecz tak we śnie do ojca mojego podobny. Słyszysz dzwonów? Jęk żałobny po całym mieście i na wszystkie strony. Słyszę dzwony! Błysk w szybach sali. Po trumnach wszedł trup i stoi cichy w oknie. Gromnicą szyby pali. Wiatr zrywa mu płaszcz, a robak w każdym włoknie jak nić biała. Gdzie oczu blask, tam świeci kość spróchniała. Do trupów kat wykona całą chwalą. Patrz, w okno bije, rozbija. Jezus Maria! Zniknął, trumny się walą jak grom. Wracaj, tu czarna noc! Thank you.
diabłu głosy, abym się we krwi ochłodził. Tłum jakiś drogę zagrodził. Przejść nie można, jak przez kłosy. Trzeba deptać, nie roztrące. Widma blade i milczące, jak stooki strażnik pawi, zaglądają w tamte drzwi. Gdzie śpi cesarz? Czy ciekawi, jaka barwa carskiej krwi? Mówcie, czy się nie budzi? Pożarłbym teraz mowę 100 000 ludzi. Jak w grobie. Głucho. Ktoś mi przez ucho do mózgu sztylet wbija. Jezus Maria. Cóż to? Co to się znaczy? Tu trup jakiś leży z bagnetem w ręku. Mundur polskich ma żołnierzy ze szkoły podchorążych. Pewnie stał na warcie i szedł do mnie zabijać. Padł na samym progu. Wszak brat mi za nich ręczył. Kusicielu, czarcie, nie natrącaj mi na myśl brata. W każdym wrogu pokazujesz mi brata. Nie, to być nie może, o gdyby wstał ten człowiek i przemówił słowo ciepły. Stań! Mów! Bo szpadą gardło ci otworzę. Mów, czy to brat ci kazał? Z pochodnią grobową, trupy w oknie. Przemówił. Otwórz jeszcze usta. Wymów, brat, słowo krótkie. Brat. Blady jak chusta. Car śpi. Jezus Maria. Świt zaczął pobielać. Nic z niego się nie dowiem. Ni z ust, ani z twarzy. O, to brat. Brat mój, pewnie. Straży! Moja straży! Jeśli nie zwariował ten żołnierz, rozstrzelać. Ktoś tu jest. Brat mój krewny? Jestem zapaleńcem. Musiałeś się więc chyba urodzić dziś rano. Wszyscy dotąd mówili, żem jeden na świecie. Ciebie znali. Mnie dotąd jeszcze nie poznano. Siedziałem sobie cicho, zamknięty w sztylecie. Daj mi pić. Mam gorączkę, słów twych nie rozumiem. Na tęż uwagę. Jasno tłumaczyć się umiem, ale na tęż uwagę mocno. Mocno, mocno! Natężyłem. Znam ciebie. W godzinę północną wychodziłem z sypialnej cesarza komnaty. Cóż tam robiłeś? O nic. Polewałem kwiaty. Gadaj ciszej. Czy jakiej nie umiesz modlitwy? Umiem jedną. Co ludzi popycha do bitwy.
Nie chcę. Za głośna będzie, a może bezbożna. To modlitwa turecka, jak księżyc dwurożna. Jednym rogiem zabija wroga, drugim siebie. Wszak potrzeba być wrogów. Wiem o tej potrzebie. Naród ginie dlaczego? Aby wieszcz narodu miał treść do poematu, a wieszcz rym odlewał. Aby nieliczną iskrę ognia pośród lodu z pieśni wygrzebał anioł i w niebie zaśpiewał. Widzisz, jak cenię wieszczów gromowładne plemię? Nie, to nie tak. Inaczej idzie z nieba na ziemię. Rozumiem. Hymn anioła wieszcza się przelewa. Zaśpiewał. Naród ginie, bo poeta śpiewa. Głupiś. Mówca ze Starych Testamentów księgi. Faraon, kiedy stanął na szczycie potęgi, śniło mu się, że 7 wypasionych wołów, 7 chudych pożarło. Nie, to nie tak było. Ale tak jest. Zapytaj potomka Mogołów. Mów o czym innym, Pismo Święte mnie zabiło. Czy nie jesteś botanik? Żądam tajemnicy, a zwierzę się, żem całkiem nowe odkrył ziele. Rośnie na moim oknie w rycerskiej przyłbicy, posiane w 100 miast dawnych ostygłym popiele. Wkrótce, jak się spodziewam, wyda pączek liczny, jak myśli milionów. A potem kwiat śliczny, czerwony, jak krew ludzi. A potem nasienie w pąkach wielkich zawarte, które pękną z trzaskiem jak miliony harmat. Wpadasz w zachwycenie. Oczy twe poetycznym zapłonęły blaskiem. Czy ta roślina kwitnie? Plemi się? Już wschodzi. Wschodzi dopiero? Tak jest. A że mróz jej szkodzi, więc ją do czasu garnkiem przykryłem kuchennym. Dręczysz mnie, nudzisz. Łamiesz, gryziesz, jestem sennym. Gadaj mi nie o kwiatach. Trzy są elementa, które składają rozum. Trzy wielkie myślniki, przez nie wytłumaczona jasno Trójca Święta. Myślnik. Jedność. Urodził w wielości liczniki. Z nieskończoności starszej określność wypływa, a związek między nimi, myśl, co porównywa, jest trzecim elementem. Z trzech Trójca się składa. Bez wyobrażeń liczby wnet jedność upada, bez określności bytu nieskończoność niknie, więc jedna równa drugiej, jak ojciec synowi, względność ich dała życie świętemu duchowi, a wszystkie trzy idee są Trójcą. Rozumiem. Napełniłeś mi uszy oceanu szumem. Mam gorączkę, człowieku. Co prawisz, ukata? Wyleczę ciebie. Teraz o stworzeniu świata, czy o stworzeniu ludów. Świat przed ludźmi ginie. Ziemia to orzech w chmurnej zawarty łupinie. Bóg przez 6 dni wiekowych stwarzał ziemskie ludy. W pierwszym dniu stworzył państwo modlącej się Judy, to była ziemia, na niej wyrosły narody. W drugim dniu porozlewał wschodnich ludów wody. W trzecim, jak drzewa greckie, wyrosły plemiona. W czwartym dniu zaświeciło z gór Sokrata słońce. W piątym zleciały orłów rzymiańskich znamiona. To były ptaki, a na dnia piątego końce padła noc wieków średnich. Długa, zachmurzona. W szóstym człowieka zlepił Bóg. Napoleon. Dziś dzień siódmy. Bóg rękę na rękę założył. Odpoczywa. Po pracy. Nikogo nie stworzył. Łżesz, podły. Każdy człowiek, który się poświęca za wolność, jest człowiekiem. Nowym bogatworem. Wolność
garncarskie koło dziś pokręca, dobrze mówisz, to koło nowym idzie torem, wyda gliniany garnek. Wyda wielkich ludzi. Widzisz, jak ci się płomień gorączkowy studzi? Gadasz wcale do rzeczy. Słuchaj, powiedz szczerze, czy nie widziałeś nigdy człowieka, anioła, co swe cierpienia ludom przynosi w ofierze i gromom spadającym wystawia cel czoła i śmierć za Zbawiciela ponosi przykładem za lud cierpiąc? Ten człowiek szedł tu moim śladem. Zawołam go. Dwóch widzisz. Za lud cierpią oba. A jak cierpią, powiedzą, abyś sam ocenił. Bracie, powiedz mi, coś ty za wielka osoba. Jam nie osoba. Jam się dawno w krzyż zamienił. Ja byłem krzyżem w Chrystusa męce. Do mnie zmarłego przybili. A jam go zamiast ćwieków unosił za ręce, jak małe dziecko, gdy kwili. Jestem krzyżem. Gdy papież daje krzyża drzewo, nie wierzcie. Ja mam nogi, rękę prawą, lewą. Nic ze mnie nie ubyło. Niech kto części liczy. Boże, odwróć ode mnie ten kielich goryczy. Widzisz? On się poświęcił za lud. Zwariował. A ty... Czemuś tak rękę w niebo wygórował? Ciszej mów. Nieba sufit lazurowy trzymając na tej dłoni, zasłaniam świat cały. Niebo, słońce, księżyc biały chcą upaść ludziom na głowy. Lecz ja stoję pod nieba nachylonym stropem, znużony, tęskny, bezsenny. Módlcie się do mnie, jam zbawca codzienny. Zasłaniam ludy przed nieba potopem. Śpijcie, ludzie. Dobrej nocy. A cóż, to wielki człowiek. Za lud się poświęcił. To wariat. Bluźnierstwa rzucasz z ustnej procy? To wariaty oba. I ty się sam mózg skręcił. A cóż, wiesz, że nie jesteś jak ci obłąkani? Ty chciałeś zabić widmo, poświęcić się za nic. Złota rybko. Kryształowej bani. Tłucz się o twarde brzegi niewidzianych granic. Mały kryształ powietrza, którym pluszczesz skrzelą, jest wszystkim, a świat cały nicości dopiero. Myślę. Więc świat jest myślą twoją. Cierpię. Nie myśl! Nie mogę. Możesz! Sposób niemyślenia przemyśl. Oszalej, będziesz świętym w Stambule. Szatanie, przyszedłeś tu zabijać duszy mojej duszy. Ostatni skarb wydzierasz, własne przekonanie, ostatni promień gasisz. Glinę boską kruszę. Gdzież on? Gdzież on? Skoro go w mundur ubierzecie, prowadzić na plac Saski. Gdzież on? Książę, czeka! Zdrowiście, dzieci! Zdrowi Boga, zdrowi! A, psie polski, przyszedłeś. Czemuś taki blady? Przewidziałeś, co czeka, kacie, rozkolniku. Ty nosisz szlify. Precz! Precz! Precz, rozciskam gady! Rzucę cię pod kopieta trójrzędnego szyku, albo tu zwalę w piasek i moją ostrogą napiszę WOR na czole.
Car ciebie darował zemście mojej. Car ciebie sam w grobie pochował. Z książęcej dłoni diabły wydobyć nie mogą. Myśli, że mnie oszuka. Dać tu cztery konie! Ty, wście, masz gorączkę, ale ciało zdrowe. Każdy z członków zostawisz na końskim ogonie, a koń mój najsilniejszy zerwie z karku głowę! Milczysz. Ja się wścieknę. Ten pies ciągle milczy. Słuchaj, do twojego ciała głód uczułem, wilczy, kąsałbym. Carze, lubisz konne sztuki? Pokażę ci ogromny skok! Zjeść karabiny! Ustawić piramidę! Poszczepiać zakórki ostrzem do góry! Związać jak snopy, jak trzciny! Teraz, psie, siadaj na koń i leć z nim do diabła! Ty milczysz. To na widok dusza ci osłabła. Myślisz, że się zlituje. Wszak poświęcam konia! Konia poświęcam! Słyszysz? No, ciebie, no, w drogę. No, ruszaj, ruszaj, ruszaj! Czemuż trąbą słonia wziąć ciebie i na kolce zarzucić nie mogę? Wrzuciłbym! No, posłuchaj, lachu. Wstydem płonę. Mówiłem o Polakach, że chłopy szalone gotowi z królewskiego zamku w Wisłę skoczyć. Skocz! Bo każe cię w lochy karmelitów tłoczyć. Golem za morze wsadzę pomiędzy szkielety. No, lachu, jeśli żywy przeskoczysz bagnety, to daruję ci życie. Dzięki, książę, dzięki, żeś mi powiedział wszystko. Gdyby dar żywota można zyskać ruszeniem palca u tej ręki, to nie ruszyłbym palcem. Boi się, chłota! Jeśli o to ci chodzi, ręczę, że choć zdrowy jako ptaszek przeskoczysz nad las bagnetowy, to kule cię nie miną. Książę, on się boi. Widzisz, więc car zaręczył. Zginiesz! Martwy stoi! Żołnierze! Kto z was skoczy? Dam krzyż świętej Anny! Świętego Stanisława! Jeśli wyjdzie ranny, 1000 złotych pensji! 1000! 2000! 4000! A wy... psy! Nie, psy! Zające! Polaki! Niech mi konia podadzą. Kuruta, o gdyby on przeskoczył. Ten człowiek wart knuta. Niechaj przeskoczy. Słuchaj, jak chce, niech przeskoczy. Car ujrzy, jak mój żołnierz nad Moskale lotny. Patrz, jedzie. Zatrzymał się.
Tam obraca oczy do ludu. Tam lud stoi cichy, czarny, błotny. Nie lubię tego ludu, patrz. Chustkami wieje, kapelusze podrzuca. Kruta! Masz nadzieję? Jak wasza książęca mość. Patrz, patrz. Piasku, chmura. Nie widzę! Zbijaj konia! Ha! Przeskoczył! Kurde! Mój druhu, no, no, chwat młodzieniec, nieprawda koń mój żartki, skacze jak szaleniec, musiałeś nie czuć skoku, wasza mość cesarska, widziałeś, odprowadzić konia, niech mi parska, ręczę za twoje życie. Idź, tyś chory, senny, wziąć go, odnieś do łóżka. Zgodził na moje życie, rozstrzelać. Trębacze, nie grają Dąbrowskiego, książę sam poskacze. Pył. Ten pył mnie bawi. Świadczy gmach odludny. To chwast na grobie wroga. Polska już ostygła, umarła i na wieki, jak magnesu igła na północ odwrócona w Sybir patrzy mroźny. Z dala trup tego kraju zdawał mi się groźny, marzący o podbojach myśli. Nieraz zwichnął, przyjechałem, trup zadrżał, nawet się uśmiechnął. Łez nie widziałem, domy kobiercami kwietne. Dalej więc Europę jak jabłko rozetnę. A nóż zatruty obie zatruje połowę. Króle, dajcie mi pokłon koronami z głowy. Albo ja wielki, albo świat ten mały, albo głupi świat cały, albo ja rozumny. Część ogromnego kraju szach mi oddał dumny. Garść tej ziemi kazałem spłomienić w kryształy i kryształowe łoże szach dostał i wdzięczny. O wielki synu słońca, o bracie miesięczny, czy ci nie zimno w łożu kryształowym cara? Na zachodzie stugłowa wyrasta poczwara, lecz wkrótce w Petersburskiej każe ulać hucie łoże drugie z kryształu dla ludów zachodu. Miarę na długość wezmę z moskiewskiego rodu, a który naród dłuższy nadłoża okucie kryształu nie rozciągnę. Lud skrócę o głowę. Ludy, poszlę wam, poszlę łoże kryształowe. Któż to? Brat mój? Jak się masz, Kostusiu? Co słychać?
wasza cesarska mość. Niech. Nie możesz oddychać? Widać, żeś się tu śpieszył. Czemu ci tak śpieszno? Zapewne mi przynosisz jaką wieść pocieszną. Wasza cesarska mość, kazałeś. Mów śmiało. Rozstrzelać! Ha! Tak mi się, bracie, podobało. Niech wasza cesarska mość odwołanie raczy odwołać wyrok śmierci. Książę, co to znaczy? Proszę waszej cesarskiej mości, niech ten człowiek żyje. Nie traćmy czasu. I mgnienia powiek! Oto łaskawienie, pióro! Pióro moje spisałem na wyroku śmierci. Przy nim stoję. Maszarska mość niech stawi Żyda na papierze, byle podwieźć do krójce! Bracie, mówmy szczerze. Chcesz ocalić Korwiana? Chcę! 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 Właśnie dlatego zginiem. Co? Co? Bracie, skończmy właśnie. Spać mi się chce. Dlaczegoż wasza mość cesarska nie chce tej małej łaski? Jam ci tron darował! Bracie, pohamuj wściekłość, co nozdrzami parska! Przebacz, wasza cesarska mość. Będę hamował. Lecz proszę, niech ten człowiek żyje. Tyś morderca. Jeśli on nie morderca. Odejdź, bracie miły. Nie chcę mi się zaglądać w brudy twego serca. Wolałbym dwumiesięczne rozrzucać mogiły. Co? Nie rozumiem. No, no, idź i bądź spokojny. Bracie, bracie z tygrysem, nie zaczynaj wojny. Jam ci tron dał, na którym siedzisz. Ja przy tronie leżę jak lew brązowy. Jeśli ja zawyję, jeśli ludy usłyszą, że lew ryczy, żyje, ludy przypomną, żem ja winien żyć w gronie, a ty w stajni, w kazernie musztrować szeregi. Książę, widzę, że wina przelałeś nad brzegi. Co? Tyś mi tron dał? Było go wziąć, bracie, bo tyś się w purpurowej urodził komnacie. Stodział grzmiało nad twoją złocistą kołyską i dano ci greckiego cesarza nazwisko. Lecz potem matka twoja, żona Pawła, cara zbrzydziła cię, wyrodku. Tyś miał nos tatara. Zamiast ssać łono, tyś się pokąsał jak szczenie. Wyrosłeś. Przyszła matka i rzekła: tyś głupi. A to by powiedziało to samo sumienie. Rzekła ci: daj tron, bratu. Rzekłeś: niech brat kupi. Więc kupiono u ciebie zrzeczenie się tronu. Było go wziąć. A co by ci zostało z plonu? Czy śmiałbyś w oczy matki spojrzeć okiem cara? A uśmiech jej, a słowo: tyś głupi, a czara nalana zmarszczonymi rękami twojej matki. Carze, carze, truciznę schowaj na ostatki. Znałem was dobrze, katów bezczesnych i dumnych. Was matka nauczyła zabijać słowami. Dwóch było mądrych, trzeci głupi. Do rozumnych ktoś rzekł: waszego ojca udusim szarwami. Odpowiedzieli dobrze. Poszli. Udusili. Pomnisz, Benningsen przyszedł i rzekł: Pawła cara udusiliśmy. Rzekli: amen. Więc zabili. Sami
zabili ojca. Pana Szarfy, kara. Ha! Szarfy wyrzucili jak zużyte skręty za granice moskiewskie, na kraje sąsiadów. Darłe Europie gniazdo żółtych gadów, a do losu rzucili ze włok ojca święty. Zaledwo ksiądz odszeptał jeden pacierz prędki. Nie wynieśliście trupa na tron złotolity, bo spod nogi zabójców wyszedł zmięty, zbity, podobny do tygrysa z błękitnymi cętki. Lecz naród krzyczał: syny! Wyście nam ukradli komedią pogrzebu! Łzy wasze książęce! Wynieście ojca ciało! Całujcie mu ręce, bo my chcemy zobaczyć, jakie to są cary, których można zabijać bez sądu i kary. Pamiętasz, jak zduszony kadzideł wyjdzie, wycałowałeś tę rękę. I całun żałobny, a potem myłeś usta całą wodą Newy. Jak ty jesteś, bracie, do ojca podobny. Patrzeć nie mogę. Zmyj twarz. Zmyj twarz. Podobieństwo. Bo ja patrzeć nie mogę. No rzucę przekleństwo, które aż Bóg usłyszy. To królewska zbrodnia. A wszakże ci Sybircy, których każesz co dnia, mogą krzyczeć z kibitek: carze! Z nami razem! Jedź z nami, bo zabiłeś ojca! Niechaj katy pocałują cię w czoło czerwonym żelazem! Lecz ty lud trzymasz głupi, bez żadnej oświaty. Kilka kłosów z gwardyjskiej wyrosło równiny, więc na Turków. Michale, wiedź ich. On nie umie. Wiesz, czego chce po tobie. Michał nie rozumie. Głupcze! Krzyknąłeś! Podstać pod szeregi miny i wyszać na powietrze. Brat Michał dwa palce do czoła pokonniemy i odszedł. A w miesiąc pod gwardią zatopione seletry padalce wybuchnęły jak piorun, aż grunt musiał przesiąc krwią ruską. Car się uśmiał i rzekł: to pomyłka. A wiesz, carze, że za to mało knuty, syłka, katorgi, nawet mało. Bracie, twego serca powstydziłby się może najęty morderca. Przypomnę ci zdarzenie. Co? Jakie? Nie skłamię.
Znałeś? Kcarze, milcz, milcz, milcz! Nie, aż cię połamię słowami knotowymi. Aż czołom wypiekę do mózgu myśli twoich. Kcarze, ja się wściekę. Milcz! Milczeć? Wszak nie jestem sumieniem księcia, ani pochlebcą płatnym. Na wszystkie zaklęcia, milcz! Gdzie się owa piękna angielka podziała? Lat 16, dziecinna, płocha, jak śnieg biała, z błękitnymi oczyma, na balach szczęśliwa, na pół smutna, wesoła, mdlejąca i żywa. Tak właśnie ona. Ona. Widzę ją. W dzień pewny pod dom Angielki dworska zajeżdża kareta. Zapraszają lokaje na bal do królewny. W lekkich szatach, niemyślna jak motyl kobieta, przyjeżdża, wiodą w zamek, w nieznane komnaty. Pyta, gdzie bal, gdzie światła, gdzie muzyka, kwiaty. Wszędzie cicho. Prowadzą. Wiesz, gdzie prowadzona? Nie starłeś jeszcze z czoła śliny, którą plwała. Mściwy wołasz, żołnierzy wściekłych rota cała wali się. Nie kończ, carze, bo ci język skala! Siedź i słuchaj! Wiem koniec zabawnej powieści. Na piękny żart się zdobył lubownik niewieści. Gdzież ukryć trupa? Lato. Nie schować do lodu, a trzeba skryć przed carem, przed posłem narodu, z którego książę ukradł człowieka. Gdzież schować? Jeden z przyjaciół księcia podjął się usługi. Nie zaniedbał wszelako włosów przemalować, twarzy przekształcić, potem jak Pylades drugi, wziąwszy odzież bogatą, krzyże, tytuł grafa, najął w mieście część domu i zapłacił z góry. Do pokoju z meblami weszła wielka szafa. Co było w szafie? Nie wiem. Odźwiernego córy myślały, że tam szaty wieszano dziewicze. Zamknąwszy drzwi na zamek, zniknął Pylat wierny. Upływa tydzień, drugi. Szmery tajemnicze przez szparę do pokoju zaglądał odźwierny. Nikogo. Nagle krzyknął: zaraza, zaraza! Więc drzwi wywalił, z szafy odbija żelaza. Okropnego coś razem wszystkie zmysły bije. W szafie szkielet człowieka topi się i gnije. Na trupie zapomniany brylant ogniem błyska. Ten pierścień mówił i dwa powiedział nazwiska. Jej i twoje. Carze. Carze, znasz mordercę. Ja ci muszę te słowa nazad w gardło wdławić. Połknąłeś tajemnicę i nie możesz strawić. Pomogę mieczem. Ona w sercu, wydrę sercem, ona w mózgu, więc mózgiem na ściany rozprysnę. Czy wiesz, że skoro szpadą z okna tego błysnę, wnet 40
tysięcy bagnetów, Porsche! No co? Ja ci na gardle siądę i uduszę. Do szaf zamknę królewskich i wyjdę wesoły. Na ulicach Warszawy tłum ludu na trawie. Ha, ha, ha! Zapytają, gdzie brat? Gdzie car? W szafie! Ha, ha! Cara zamknąłem jak mnieczka ta goły w pochwę z gnilizny. Ha, ha! Niechaj go rza toczy, niech lód czuje w powietrzu. A co? Drżysz, mój bracie. Wiesz, żem silny jak tygrys. Wiesz, że w tej komnacie jesteś sam na sam ze mną. A co? Patrz mi w oczy! Dobrze. Wyszedłem cał. Ta moskiewska żmija buntu dźwignąć nie mogła. Myślą się zabija. Gdyby zamiast słów szpady dobył, już bym nie żył. Zamyślony, zmarszczone czoło się uderzył. Muszę tę myśl uprzedzić. Konstanty? Razem ze szpadą. Leć na plac marszowy! Weź mego konia, zabij w galop, a leć ptakiem! Jakiś to biada, jeśli włos skordiana głowy spadnie, nim ty dojedziesz. Mój brat już Polakiem. Grzegorzu, módl się za mnie. Synu, powstań z prochu i leć do Boga, ale przebacz światu. Bóg cię wyrywa z lwiej paszczy i z lochu, w którym byś uwiądł na kształt mdłego kwiatu. Teraz, mój synu, przed wieczności drogą nie masz co komu przekazać na ziemi? Nic. I nikogo na ziemi? Nikogo. Nie byliż ludzie przyjaciółmi twymi? Nikt. Tyś mi tego nie powiedział, grzechu. Zlituj się nad nim, Boże, wielki Boże. Nim zimne ciało do grobowca złożę, jakiś głos tęskny słyszę w duszy echu. Pamiątek woła. I śladu na świecie. I to grzech, synu. Wy, młodzieńcy, chcecie, schodząc ze świata, ślad wieczny zostawić, myślą wypalić lub mieczem wykrwawić. Po cóż ta żądza?
ani te opady liści uwiędłych chciwa rola zbierze. Ani pomogą duszy jak pacierze w ustach przechodnia. I po cóż te ślady? Ach, panicz mój drogi, na cóż tobie było ten pistolet przykładać do białego czoła? Pamiętam w lesie oko miesięczne świeciło. Szedłem, a ciągle za mną ktoś Grzegorzu woła. Szedłem po lesie, nagle widzę me dzieciątko na wrzosach, krew czerwona płynie jak rubiny. Nie wspominaj mi o tym. Szatańską pieczątką pan naznaczyłeś czoło. Giniesz z owej winy. Czy ty masz dzieci? Mam syna. Czy żonaty? Więc jeśli się synowi twemu syn narodzi, to go ochrzci imieniem moim. Kordian. Panie, będę płakał, wołając na wnuczka Kordianie. Spłyńcie się teraz w jednej myślnej chmurze wszystkie sny marzeń latające błędnie. I bądźcie ze mną. Niebo, ty mi zapal słońce i księżyc i gwiazdy, bo konam. Bo tam przed ludźmi choćby wbity napal zamknę cierpienia i bóle pokonam. Lecz tu łez moich duma nie zatrzyma. O, gdybym wiedział, że tak bez powrotu ziemię żegnałem przed chwilą odlotu, patrzyłbym na świat innymi oczyma. Dłużej, ciekawiej, a może ze łzami. Bo tam pomiędzy ogrodu kwiatami jest pewnie piękny kwiat. Ja go nie znam. Może dźwięk jaki nowy struna daje, a ja mnie słyszał. Czegoś mi staje. Ludzi znać nie chcę. Lecz niech się obeznam z ziemią, piastunką ludzi. O, ty ziemią, była żeś dla mnie piastunką troskliwą. Niech się rojami podyli ludzie plemią i niechaj plwają na matkę nieżywą. Nie będę z nimi. Niechaj z ludzkich stadeł rodzą się ludziom przeciwne istoty i światnicują na złą stronę cnoty. Aż świat jak obraz z przewrotnych zwierciadeł wróci się w łono Boga, niepodobny do tworu Boga. Niechaj tłum ów drobny, jak mrówki drobny, ludem siebie wyzna. Nie będę z nimi. Niech słowo ojczyzna zmaleje dźwiękiem do trzech liter cara. Niech w te wyrazy wsięgnie miłość, wiara i cały język ludu w te litery. Nie będę z nimi. Niech szubienic drzewa w ogrodach miejskich rosną jak szpalery. Niech się w ogrody takie tłum wylewa, śmiechom przyjazny, a łzom nienawistny. Niech nianki w ogród szubienic bezlistny prowadzą dziadki, by tam dla zabawy grzebały piasek krwią męczeńską rdzawy. Nie będę z nimi.
zmarli Polacy. Ja idę do was. Jan jest ów najemny, któremu Chrystus nie odmówił płacy. Chociaż ostatni przyszedł sadzić grono. A tą zapłatą jest grób. Cichy. Ciemny. Tak wam płacono. Chodź tutaj, mój stary. Nudzę się. Nie nowina. Cóż ja pocznę na to? Chcesz, panicz? Powiem bajkę. Szlachetnie bogatą. Mam ja w szkatule mózgu dykteryjki, czary. Po babce mojej starej, co w Bogu spoczywa. Chcesz pan tej, co się gada, czy tej, co się śpiwa? Było sobie niegdyś w szkole piękne dziecię, zwał się Janek. Czuł zawczasu Bożą wolę, ze starymi suszył dzbanek. Dobry z niego byłby wiarus, bo w literach nie czuł smaku. Co dzień stary bakalarus łamał wierzby na biedaku. I po setnej probie rzekł do matki: oj, kobito, twego Janka w ciemię bito, nic nie wbito, weź go sobie. Na jaką idę śmierć? Na rozstrzelanie. Lecz tą razą, wbrew zwyczaju, król pan oczom nie dowierza. Czy żak Janek na tancerza, czy na rządce dobry w kraju? Więc zapytał: mój kochanku, jak masz imię? Janek. Janku, cóż ty umiesz? Psom szyć buty. A czy dobrze? Oj, tatulu, czyli raczej panie królu. Jaki to krzyk? Czy krzyknął? Nie. Usta ma blade i nic nie mówi. Ale gdy kat szpadę łamał, jakiś starzec padł z jękiem. Może stary sługa? Więc mu wzięli szlachectwo. Dekret dobrze skłamał. On jako chłop nie pójdzie do chłopskiego pługa. Pług po nim orać będzie. Chcą zawiązać oczy. Nie pozwolił. Oficer wystąpił po przecie. Już ma komenderować. Coś mi serce tłoczy. Podnieśli broń do oka. Stój! Adiutant jedzie! Oficer go nie widzi. Rękę podniósł w górę. Aż więc służbę złotem płacę. Rzekł do Janka król łaskawy i za sobą wiódł w pałace. A nim dzień zaświtał czwarty, szły na ławy w butach harty. A szewc hartów w aksamicie przy królewskiej jechał świcie. Złoty łańcuch miał na szyi, w 3 dni został szambelanem, w 6 dni rządcą prowincji, w dni 12 został panem, starą matkę wziął z chałupy, król frejliną ją mianował, a plebana pożałował w biskupy. Przednia powieść. A widzi pan, widzi, jak zabawiłem gadką. Niech się pan nie wstydzi, w tej powieści moralna kryje się nauka. Jaka? Powiedz mi, stary. A któż jej wyszuka? Dość, że jest sens, powiadam. Wierzę. Trzeba wiary. Boże, ześlij na lud Twój boję. Sen cichy, sen spany z pociech jasnym zdrojem. Niechaj widmo rozpacznie go dręczy. Rozwiś nad nim kotarę z rąbka niebios tęczy. Niech się we łzach nie budzi przed dniem zmartwychwstania.
a mnie daje łzy ogromne i męki niespania. Ziemia to plama, ziemia to plama, ziemia.